Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 8, kaji 16 kaw na 18 hta na rai nga ai. Panting hpe shatu nhtawm, dai hpe di mala hte kadai n ka-up da ai, yup ku npu e mung kadai n tawn ai, nhku de rawng nga ai masha ni nhtoi hpe mu lu mu ga, dun ntsa e shadun da na rai ma ai. Kaning rai nme law, n shadan shatawng, makoi magap da lu ai baw, hpa mung n nga ai. Bai nna, n chye lu hkra de, nhtoi de n shapraw dan lu hkra, ip da lu ai baw mung, hpa n nga na ra ai. Dai re majaw, nanhte gara hku madat la ai sadi nga mu. Kaning rai nme law, lu ai ni hpe naw jaw jat ya nna, n lu ai ni kaw na gaw, lu ai hpe pyi la kau ya na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, panting ga shadawn hpe na la lu ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, anhte yawng nhtoi n nga ai, asin chyip re ai ten, shing n rai, ningsin chyip re ai shara hpe mu hkrum ga na sai. Dai zawn re ai hkrum katut wa yang e, shinggyim masha ni hta lata la mai ai lam masum nga nga ai. Dai ni gaw, nambat langai hta, sin taw nga ai nga nna, aput angun nga, matsa nga taw chye wa re. Bai nambat lahkawng ngu na wa gaw, ninghtoi lu hkra, tinang hkrai hpa mi mung n galaw yu nna, dai hku sha ala dung taw nga chye ai masha lagawn nan re. Hpang jahtum na wa gaw, ninghtoi bai lu hkra, lama ma mi gaw bai galaw shakut dat yu nna, ninghtoi bai lu hkra, ladat shaw shakut sai. Dai nambat masum na masha hpan hte bung ra nga ga ai n rai a ni? Shiga madat nu wa hpunau ni, anhte Hkristan ngu ai ni gaw, Madu hkum nan ninghtoi n byin taw shi ti pyi, kaga masha ni hpe ninghtoi gun sa ya ai wa rai ra ai. Ninghtoi kaja anhte ni tai ra nga ga ai. Dai re majaw, tinang ninghtoi tai na matu gaw, tinang hkum tinang wan hkru machyi ai hpe hkam sha lu ra ga ai. Shaloi jang she, kaga masha wa hpe ninghtoi jaw ya lu ai wa, nang byin tai wa na re. Ndai lam hpe myit sumru let, Madu a prat hta shakut nga ga law.